Kiban syedara, nyoe lôn peusampoe niet lôn nibak uroe nyoe. Masalah Yerusalem. Yerusalem nyan na kheueh di wilayah Palestina. Untuk nibak uroe nyoe, hai rakan-rakan lôn meutuwah. Cuma lôn ka digilhô aneuk aki lé Israel, yue akui bahwa sajih Yerusalem nyan bagian daripada ibu kota dari Israel. Sibeutôi jih lôn han sampoe até, hai rakan meutuwah. Cuma kiban tapeugét, na mantong kamoe antek Zionis. Nyan. Jadi, meunyoe na teusinggung peurasaan ureuëng Islam laén, di lôn tuan lakée meuáh. Sibeutôi jih nyang salah nibak uroe nyoe kon kheueh kamoe, teutapi Israel. Nyan hai rakan-rakan meutuwah. Nyan, walaupun na masalah ubeuet, masalah rayeuk, kiban jeuet adak jeuet geutanyoe Islam ngon Kristen nyan, bék sabe tameumusoh. Nyan, geumeunan. Ladôm kan ureuëng salah persepsi. Sibeutôi jih Islam ngon Kristen nyan hana karu-karu. Peue lom Kristen nyan adalah, peue kira nyan, agama cinta damai. Nyan, nyang brat paléh nyang keu awak Yahudi. Awaknyan diadu domba kamoe. Diadu domba dipeugét seolah-olah Kristen nyoe na kheueh agama Yudaisme. Nyan meunan. Cuma hanjeuet lôn peupanyang mukadimah, kareuna lôn hanjeuet bagian ceuramah. Nyan, lôn nyang mahé cuma pidato. Nyang keu meunan. Jadi, uroe nyoe lôn harab bak ureuëng Islam bék teukecoh ngon lôn akui Yerusalem sibagai ibu kota Israel. Nyan na kheueh pura-pura sagai. Ha. Untuk geujak peusentimen ureuëng-ureuëng nyang na lam donya nyoe. Lôn kalon ureuëng Islam uroe nyoe that mudah teukecoh. Hai bék ôk. Ha, hai bék ôk jeuet keu ié peurayeuk. Ha, padahai meukeudroe hana beutôi lom. Peue jak uroe buet gob. Nyan. Man sayang-sayang takalon ureuëng Islam. Kiban tapeugét man ka inan beuet keu nyan. Nyan, lagée kamoe hana meuyak beuet. Hai ureuëng Kristen meunan beuet. Keu nyang meunan. Ha, jadi, lôn harab bék neucok keurayeuk até dan meunyoe na lôn jak u Indonesia, bék sagai neupoh-poh lôn, lôn yo ku. Na deungoe? Singoh nyan Palestina nyan syiek glah keudroe jih nyan. Deungon bantuan, jeuet takheun na kheueh ureuëng Aceh. Nyan, cuma kamoe hana meukaru lé ureuëng Aceh. Nyan, ureuëng Aceh ka saboh lagée uroe nyoe. Nyang gadoh ngon partai ngon partai, nyang gadoh ngon agama ngon agama, nyang peubloe agama bloe agama, nyang peubloe pesantren bloe pesantren, nyang peubloe iéleumé bloe iéleumé. Di kamoe geutabrak teunang meunyoe ka lagée nyan teujadi di Aceh. Nyan, bacut na yo gulé. Uroe jih, watée meudeungoe nan Iskandar Muda, Teuku Umar, Cut Nyak Dhien, ié ék lam tika ku teubiet. Tapi uroe nyoe, deungoe na ureuëng Aceh sendiri nyang na meuram-meuram bulée, tok Teungku Lah Syafi'i. Nyang laén, asée glak kira aju. Nyang meunan hai, nyoe lôn peugah sigoe teuk nibak ureuëng-ureuëng gata nyang na di beulahan dunia nyoe, bék neucok keurayeuk até, kareuna ulôn tuan ka lôn akui Yerusalem sibagai ibu kota Israel. Nyan na kheueh pura-pura sagai, untuk kupeukecoh ureuëng Islam, kutes ureuëng Islam kiban. Peue na kong mantong ukhuwah. Nyan. 5 buleuen teuk mungken kamoe teungoh meuatô seuket lom, meupupok lom antara Islam ngon Islam. Nyoe nyang ka teupok nyoe peugah ju antara Arab Saudi ngon Iran. Jih kok brat teunang kamoe, hana payah muprang lé, kai muprang awak Islam ngon Islam. Nyan, i kamoe meunonton-nonton mantong, padahai nyang bantu nyang mandum kamoe. Nyan, awak nyoe peue teupeue. Apam, asai ka uri apam, cok pingan theun, kon nyan nyang teupeue. Nyan, tapi bék karu-karu. Seb nyoe mantong, seb nyoe mantong teupeue ata nyan. Ha, oh ka beuh. Ha, seulamat seupôt, seulamat watée pitah. Ka, goodbye.